tõuseb üks kord ainult aastas. Armastus kord elus puhkeb vaid. Nüüd kui lahkud jääb me sirel saatma. Sind su päevikesed võõraid maad. Siin on ju terve ajalugu. Ameerika pikantsem naine Clara Bow haaravas ja õilsas armastusromaanis. Haruldane suurfilm 12. jaos. Juunikuu päevad on pärast Elu Citadelis 7. täispikk mängufilm, mille loomisel Tallinna kinostuude töötajad ja Eesti näitlejad kaasa löövad. See on 4. täispikk film, mida toodetakse Eesti filmistuudio firmamärgi all. Juunikuu päevad tuleb ekraanile oktoobrikuu lõpus 1957. 50. lõpp mingis mõttes on stalinistliku filmi ja sellise nagu tõsise propagandafilmi nagu selline lõppajajärk, sest 60. tulevad juba hoopis teised teemad, mis on palju rohkem inimese lähedasemad. Ja juuniku päevad vähemalt minu jaoks tundub olevat üks nendest vahepealsetest etappidest või üks film, mis tegelikult kannab endas mõlemat. Et tal on väga palju sellise kommunistliku propaganda tunnuseid ja tal on ajalooline käsitlus, aga ta lähtub pigem nende peategelaste sisemisest maailmast kui sellest sündmustikust, mida ta käsitleb. 1956. aasta toob murrangu Nõukogude Liidu sisepoliitilises elus. Ametlikult mõistetakse hukka Stalini isikukultus. Hiljem räägitakse sellal alanud perioodist kui sulaajast. Ka filmitööstuses tuleb muudatusi. Samal aastal, mil valmib eestlaste juunikuu päevad, jõuavad kinodesse Eldar Rjazanovi komöödia Karnevaliöö ning Mihhail Galatoosovi Kured lendavad. Inimesed tulid laagritest välja. Ajal, mil seda filmi tehti 56. aastal, olid osa neist alles tulemas. Mitte kõike pääsend 53. aasta külmal suvel tulema. See tuli aastate kaupa tuli inimesi. Kindlasti oli üks asi, mille pärast see asi tundus päevakajaline nii nendele Moskva žürii liikmetele, kui ka see, et see nii hoolsalt oli ekraanile toodud, oli see, et see seletas ära, miks inimesed sattusid sinna. Seal, kust ma tulen, ütleb meie tegelane, eks ole. Ma maksan teile oma raaga. Seal, kust ma tulin, seal mul ei antud juua. Nüüd mul on vähemalt vabadus. Vabadus oma raha vastu taevast lasta. 1956. aastal välja kuulutatud üleliidulisel filmikäsikirjade konkursil pälvib kolmanda koha Eestis saadetud võistlustöö juunipäev. Stsenaariumi autor on Tallinna elektrimootorite tehase Volta peakonstruktor Georg Orm. Tallinna kinostuudio võtab auhinnatud käsikirja viivitamatult tootmiskavva. Regiistsenaariumi kirjutavad koos elektriinsener Ormiga filmimehed Kaljo Kiisk ja Viktor Nevežin. Üldiselt suhtiti sellesse stsenaariumisse hästi. Ise kimestati, et noh, et kuidas äkki insener kirjutab stsenaariumi, eks ole. Et seal kirjanikud ei saa kuidagi sellega hakkama. Noh, oli sisu, mis oli, aga noh, aga tolla aja vaimust ta oli tehtud. Dramaturgiat mitte õppinud inimese kohta on see meisterlikult kirjutatud. Stsenaariumi struktuur, see ongi see, mis teeb ta moodsamaks kui paljud kaasaegsed filmid tema kõrval. See selline fragmenteeritud hüppamine ajas edasi ja tagasi võimaldab palju rohkem tegelikult teha vaatajal ka omi järeldusi nende aegade kontrasti ja võrdlemise suhtes. Samasugune suvi, sireli tõitsesid ja näib nagu ei oleks midagi muutunud. Aga ometi, Johan Lauriso vesivarustus, keskkütte ja pumbaseadmed. Oli 1935. aasta suvi. Täiesti respekt sellele, et dialoog oli suhteliselt elav, ta haakus huvitavalt, mitte ei olnud elementaarne. See, mis kipub tihti veel olema, et me teame juba enne, kui esimene lause on lõppenud, millega algab teine. Nii et dialoogiga oli siin tööd tehtud ja üleüldse oli tunda, et on professionaalis selle asjaga tegelenud. Või siis oli autor Georg Orm lihtsalt erakordse kirjandusliku andega, dramaturgi andega inimene.
need asjad, mis funktsioneerima pidid, need nagu funktsioneerisid, nii nagu nad olid planeeritud. Viktor Nevežin on Venema avarustest Eestisse kolinud režissöör. Ta on Tallinna kinostuudios jõudnud teha ühe mängufilmi. Selle sama aasta alguses ekraniseeringu Oskar Lutsu tagahoovist. Elada sellises agulis. Mis teha? Kõike magu Marjamaale. Kaljo Kiisale on juunikuu päevad debüüt kaaslavastajana. Kaljo Kiisk oli tegelikult see, kes näitlejatega tegeles. Sest Nevežin ei rääkinud üldse eesti keelt ja ta kuidagi hoidis eemale. Kaljo Kiisk oli ikka see, ma ütleksin, põhitegija, olgu, ta oli selle ajal kaales ju noore algaja peaaegu. Ikka põhiliselt Kaljo Kiisk. Tema juhendas ja tegi proove ja rääkis ja tegi ikka niimoodi. Nagu tal oli see komme üle nina tõmmata, siis kui ta mõtles, mis ma nüüd teen või mis ma nüüd ütlen või. Temal oli alati see. See võib olla vale, aga mulle jäi selline mulje, et noh, ega nende vahekord nii ütleme väga sõbralik nagu eriti ei olnud. Sest Nevežin oli selline, hoidis kuidagi oma ette, ta oli sõike natuke vimmas ja suurt paksud prilliklaasid olid tal. Ja tema nagu tegeles suures osas Skolnikoviga. Põhiliselt ma mäletan, et Nevežin istus seal nurgas või siis operaatori kõrval. Ja eks nad muidugi leppisid Kaljoga ennem kokku, mis moodi teha ja nii ja naa. Aga põhiline oli ikka see, kes tööd tegi, oli Kaljo platsi peal. Sest Nevežin ei osanud eesti keelt. Seal ta tukkus, osati nii ütelda, noh, keelest aru ei saa. Ja siis, kui Kaljo ütles, et noh, et nüüd võib, siis oli Semjon Mator ja nii palju ma tema ajalt kuulsin seal. Ja ta kõndis tähtsa näoga ringi, aga mis funktsioon tal oli pärast, ma lugesin, et ta oli tegelik režissöör. Filmi lugu kulgeb kolmes ajas. Tegevus algab ja lõpeb 1957. aasta suvel. Osa sündmusi leiab aset 1935. aasta juunis. Kolmas ajahetk, mida näeme, on 1940. aasta 20. juuni öö. Vahetult enne seda päeva, mil Tallinnas algab niinimetatud juunipööre. Meie olime seal lõbus ja hukkamõistetud noorsugu, kes siis pidas oma viimast palli võib-olla Eestimaal, et siit jalga lasta. No ja siis olime seal niisugused, nagu me olime, Pansu oli hästi lõbus, üks pidi olema hästi lustakas, teine vend pidi olema niisugune süngem ja mornime, mina olin siis see süngem vend. President on liiga nõrk, raudse käega peab neid pigistama, raudse käega! Küll tulevad teised ja pigistavad. Aga härrased, mis te? Lihtsalt suurepärane koos siis näitlejad. Iga üks tegi seda asja nüüd öelda tõese vaimuseks ole. Me ju iga üks teadsime väga hästi, mis see juuni revolutsioon oli nüüd. Ja Pansu ütles selle, et seda tuleb võtta huumoriga. Ja ta enam vähem naeriski selle rolli maha vist minu arvata. Sentsväärad aumed, kuldse noorus, ordu kavalerid! Ma teen ettepaneku juua meie ära närtsva tuleviku terviseks. Oleme vajuval laeval, oleme nagu titaanik, mis kaob Võrtsjärves sagasesse põhja. Kõik kaob, pärast meid tulgu või uputus. Meie, kuldse noorus, ordu kavalerid, me joome tänase öö terviseks. Juuniku päevade lavastuskunstnikule Peeter Linsbachile on see kolmas filmikujundus Tallinna kinostuudios. Linsbach on 1930. aastatel töötanud teatri- ja filmikunstnikuna Pariisis ja Lissabonis. Tuntumad filmid, mille dekoratsioonikunstnike hulka Linsbach on kuulunud, on René Clairi lavastatud Pariisi katuste all ning Miljon. Välismaal omandatud kujunduskogemuse toob Peeter Linsbach nüüd ka juunikuu päevade dekoratsioonidesse. 1957. aasta suvel maalitud kavandid on väga sarnased tema 1930. aastate kavanditega. Mind määrati kunstnik lavastaja assistendiks. Sel ajal oli just tootmises film Juunikuu päevad ja Peeter Linsbach oli selle filmi kunstnik. Linsbach oli see mees, kes siis
tasapisi viis mind sellesse filmimaailma. Ja ka selles suhtes avas mu silmad, et milles tulevane töö hakkab seisma. Sest ma ju tegelikult lõpetasin portreedega. See on hirmus kaugel ju filmimuotsist. Ta näitas siis neid kavandeid ja siis rääkis ka, kuidas üldse konstrueerida. Sest see ei ole ainult pildi tegemine, vaid see sõltub ju optikast, millega filmitakse. Mis sa sealt maha revisid? Miks see sind nii puudutas? Kunagi oli ka minu elu seotud nende sanitaatseadmetega. Soo? Ja esimene ülesanne, mis Linsbach mul andis, oli see, et kuna see on 30. aastate stiilis lahendatud, et ma hakkaksin tegema mööblit. Juuniku päevade võtteplatsil saavad esimesed filmiristsed mitu Eesti filmikunsti tänast klassikut. Praegu tuleb nii Linsbach meelde kui ka Rein Raamat, kes tollal oli ju hästi noor mees. Sükkene lokkis peaga kena mees. No, Tsööti ma ei mäleta, aga Skolnikovi ma mäletan väga hästi. Tsööti ma ei mäleta, aga ma mäletan hästi Skolnikovi. Tal tuli alati krimmituppa, seisis sinna laua kõrvale ja siis vaatas niimoodi oma muhedal moel ja ütles, ilus tütruk. Kaamera ja Skolnikov, see oli nii privaleeriv. See valitses tervet seda võtteplatsi. Ja minu see Skolnikov, tema esinemine, tema suhtlemine valgustajatega ja režissööriga ja näitlejatega kõik. See oli etendus. Oli kasutatud kraanat, oli kasutatud pealesõitu. Väga ilusad perspektiivid olid. Ja portreed olid enam-vähem korralikult välja valgustatud, nii palju kui seda saab öelda. Isegi need rakkursvõtted, mida tänapäeval nii palju kasutate, need tundusid täiesti orgaanilised olema. Pirita on suurepäraselt filmitud ja meeldi või meeldi, kõik need filmitegijad on nautinud seda Eesti ja kujutamist. Isegi siis, kui nad üritavad teha puhast groteski ja nad näitavad meile Pirita randa, kus jookseb panoraam paremalt vasakule ja siis on Kiisk ja Nevežin üles ehitanud sellised žanri, grotesk žanri seeni seal. Jämeda daami kreemitava meesterahvaga, kes on minu arvates Ervin Abel. Kaasaegsete noorte rollidesse valib Kaljo Kiisk näitleja kogemuseta üliõpilased. Enne sõjaaegsed teatri ja õpetust saanud inimesed olid juba selle filmi või selle noore osa jooks vanavõitu. Kitisest tulnud inimesed olid ka juba natukene üle ja nõnda otsiti siis ilmselt mööda linna. Ühes trepikojas oli siis, me pidime nagu pikemaks ajaks jumalaga jätma, siis nii nimetatud kallimaga jube külm oli. Nägin teda esimest korda ja siis kästi kohe, et nüüd peab suudlema. Sellest tuld mitte midagi välja. Greta, ära muretse. Kõik läheb hästi. Mine ilusti magama. Hea tööd. Hea tööd. Kolmeaastase poisikesena debüteerib juuniku päevades üks tulevane filminäitleja ning lavastaja. Eelmisel päeval tõi Ita Ever oma vist kahepooleaastase või kolmeaastase Roman Baskini ja küsis, noh, ühesõnaga mind üle vaatama. Ja poiss seisis seal, ma nimeletan, nii tõsine, surm tõsine, takseeris ülevalt alla ja alt ülesse. Ja siis küsiti ta käest, et kas sa selle tädiga mängida tahad. Ta vaatas veel kord niimoodi ja siis, et jah, võib. Ja nüüd kolmanda kursuse üliõpilane Peeter Raidma esitab teile laulu Kui õitseb sirel. Mulle tehti kinostuudio kulu ja kirjadega tehti esimesed keemilised lokid. Siis ju tehti elektrilokid olid ja mingid aurulokid olid ja see oli täiesti uus sõna. Mina ei teagi, kust nad selle vedeliku said ja igatahes siis tehti juuksed lõigati lühikeseks ja ma olin siis niisugune kräsupea ja paras pupsik. Ai siis jah, väga uhke mul oli keemilised lokid. Aeg on küll vabam,
võrreldes mõni aasta varasemaga, kuid ometi mitte veel nii vaba, nagu paar aastat hiljem vallatute kurvide tegemise ajal. Juunikuu päevade juba filmitud lõpustseen kästakse ümber teha. Selle lõikas tsensor välja, kuna seal kahe noore vahelt paistab Oleviste kiriku torn. Ja see film oli valmis ja siis Kalju Kiisk paar nädalat hiljem tuli minu juurde, ütles, tead, meil on midagi nihu läinud, et me peame nüüd midagi ringi tegema. Ma küsis, mis on, tüüs, vaata, see Oleviste torn on kahe nõukogude noore vahel. Ja see ei kõlba nagu nootega kokku. Ja nii, et seda kaadrit või seda lõppu seal sees ei ole, see filmit hiljem ringi Pirita teele viidi. Pirita! Pole vaja, Peeter. Ma tean kõik. Juunikuu päevad võetakse soojalt vastu nii hästi kinostuudio kunstinõukogus kui ka filmikriitikute arvustustes. Film läheb hea menuga ka nii nimetatud Vennas vabariikide kinodes. Juunikuu päevad on tänaseni üks vähestest Eesti mängufilmidest, milles näidatakse elu Eesti vabariigis 1930. aastatel. See film on täpselt nagu Rootsi laud, et selles on kõike ja kõike on natuke, mida noppida. Et me näeme seal nii noori kui vanemaid, me näeme seal ajahüppeid, kahte erinevat riigikorda, armastust, viha, mida kõike. Et selles suhtes on see kindlasti väga huvitav vaatamine. Miks mulle see film nagu meelde on jäänud sellest perioodist, ongi väga paljuski seotud näitlejatöö lavastuse ja stsenaariumistruktuuriga selles osas, et ta on kaasaegsem ja ta on nagu sarnasem tegelikult üleüldisele kinole sellel ajal. Okei, ta on päris palju maas, noh, ma mõtlen, kui võrrelda sellega, mis näiteks Ameerikas samal ajal toodeti ja nii edasi. Aga tema süžee on kindlasti palju dünaamilisem ja need karakterid läbi arendatumad kui näiteks varasemates filmides. Mind üllatas, et see film elas ja hingas kuidagi. Ta vastas mingisugustele oma reeglitele. Okei, sellel ei ole tegeliku eluga mitte midagi pistmist, aga tema endaga on. Ja selles mõttes ta andis mingisuguse ettekujutuse või lõi sellise väikese mudeli sellest, mis moodi inimesed võisid elada. No. Jäid kui kevad päike särav samu teele, Знаю, вновь ко мне придешь под шум прибой.